Horas madihita saluhut na kadongan sapor siaun, martangyang mahita. Debata jahuba na marhabangsa di banua gijang, mauliate husop bahora nami tuho di bagasat tikion, di saluhut panarihonommu di tonga-tonga ni ngolu nami. Tuhan debata naing tanghonon nami mahatam marsaringar may di tonga-tonga nami. Saleo marroha nadame tu tonga-tonga ni pikira do roha nami. Sa sisa kadusa pangalason nami, holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasat tikion, di mana tersurat di Evangelium Yohanes bidu 4 ayat 4:1-4. Songonon mahatani debata didok disi. Alai ikon boluson nado luat Samaria. Gabi Roma ibana tusada huta na di Samaria. Namargoar sikar. Mardonokon ladang nanilehon ni si Jakob tu si Joseph anak nai. Alai adong madisi sumur ni si Jakob. Jadi dibahen naung loja Yesus siap perdalanan. Hudul maibana di labung ni sumuri, tar di hosni ari mai. Dungi Roma sada boru Samaria manahu yaek. Jadi didok Yesus mamadok ibana, lehon ahu minum. Ainunga laho akasisian na itu huta manuhor bohal. Jadi didok boru Samaria mamadok ibana. Boasa mangido tapiak ko halak Jahudi, sian au boru Samaria. Aidang marpar saora kalak Jahudi dohot halak Samaria. Dunginin na Yesus mamangalusi ibana. Au di botoho basa-basa ni debata. Jala au di tadaho na mangido aik inumon siakko. Ra oloho mangido tu ibana. Dungi lehonon na matuho aik na mangolu. Jadi didok boru-borui matu ibana. Tuan tahu-tahu garis wada diho. Tole bagas do sumuron, tung siad dia matuho ai na mangolu. Tung ubalga maho asau puta si Jakob, na mangaleho sumurod dihami, ibana do manginum siani dohot yanakon na rodi pinahanna. Dunginin na Jesus mamangalusi ibana, sai mangulahi mauas do nasa na minum sianaikon. Alai na manginum aik silehonoki, nasotu pamauas bei rodi saling liling na. Ayanggo aek si lehonoki. Gabe mual doi di bagasan ibana. Nama baur sahat rodi hanguluas si saliling liling na. Olak nido sahat na. Topi ni hata ni Tuhanon. Jahoba mangalehon aek hanguluan. Hurian itu hata. Evangelium Yohanes pabotohon ulau pakubasion ni Yesus di luar Judea doho Jerusalem. Ubahe di guriton Evangelium Yohanes on ima songon natar surat di Yohanes 20 ayat 31. Alai ubahe na sinurat akaon asa porsehamu Yesus do Kristus anak ni debata. Jala asa hamu akan aporsiai dapota kanguluan marhite-hite goarna. Luat Judea ima sada inganan namar pusato di Jerusalem. Mauldo Yesus pada raton berita na uli di luat Jerusalem. Ai ditulak do Yesus. Boitaida di Yohanes 2 ayat 10 dohot ayat 20 1:25. Alai nangpe ditulak diuduti Yesus do perdalananna mamaritahon berita na uli tu luat Judea huta na mekmeti. Nangpe ditulak berita nauli nabi Noah ni Yesus dang masadi ibana mangula jala mamaritahon berita nauli togudo Yesus mengadopi akan masa ujui. Namangihut asaboy atusata taringot tutur pukon dengan mamolo taringot atta sautik sejarah ni halak Samaria. Jala ahado parsualonna dohot halak Jahudi. Ya halak Samaria boydo dohonon orang peranakan. Ditiki masa habuangan aka halak silebas sahat tuluat Palestina. Jala marsaur manasida dohot marhamulia dohot halak Israel na maringan diluati. Aka pinopar nasida mana ginoaran na halak Samaria.
Boy tabereng di 2 Raja-Raja 10 ayat 24. Sialani ima makilala mahalak Jahudi na tumibo siyan nasida ala say dijaga halak Jahudi do home nang bangsona siap persauran dohot bangsona asing. Jala didok rohani halak Jahudi do halak Samariai dang polin be guaron halak Jahudi ay nungar ramun di rohana sida jala sahat do tu parugamoon ya halak Samaria saholam mangokui kitab Pentateuch ima sada 15 Musa sia sude surat nadong di pada Nairobi asing ni adong dope aka surat na asing jala digijang ni dolok gerijim do nasida marsoba tu debata di sima nasida manaringoti ari raya ni bangso Israel duhot aka ari raya Paskah na pasahat to pelia situtungo tu debata duhot pesta ari raya par lape-lapean alay saluhu na inung amarlaw dohot hasomalon ni akka ugamo sileban jala dos dohot halak Jahudi say di paimana sida do haroroni mesiasi songos si parorok todi asing ni pangatusion na songon mesias politik jala takas di bagasan turpukod di patorang do parjupangan ni Jesus dohot sahalak parapuas Samaria di labung ni sumuri tope di hosni ari hudul do Jesus di labung ni sumuri mangulon ditikii Roma sahala perempuan Samaria jala masai menarik do parjupangani jala dapot hita opat parsualon na parjolo takas do perempuani sian halak Samaria na maralo tu halak Jahudi na paduahon jala sahalak perempuan ima sada status rendah di halak Jahudi ala status ni bawa do na tumibo di nasida. Na patuluhon perempuani na tardok gagal do di namar rumah tangga. Didok dang mardongan saripi au. Mulu tabering dek 10 nunga pola 5 hali muli. Jadi dipilih tiba nama kumpul kebo dohok bawa na sore pena. Dang adong be ikatan nikah ala trauma nasida dijanji par rumah tangga ni. Napapaton hasomala tiki diaka perempuan molo mabuat ai di sumur ikon marrobongan do manang marhorong alai boido do honota ya perempuan odang adong dongan na perempuan ala ditulak dongan na perempuan mardongan dohot ibana ala ni parangena sahalak na do lao tu sumuri di hosni ari sian opat parsualoni boido nagabe alasan puasa halak Jahudi dang memperduli hossa alai dada songoni Jesus dileho Jesus do rohana nang holongna tu parupuani jala bersikap proaktif do Jesus na langsung jumolo mamuka pakataio do parupuani hira sohiado masa hasomala si songoni diluati ido ubahen na tersonggot perempuan dada na holan manugu-nugu perempuan na terbuang hati hai alai ditawar ho Jesus do ai kanguluani jumolo Jesus pasahaton ai kanguluan dada na holat secara praktis ala dong sumur disi alai dirina do ditawar ho songon ai kanguluan na sora suda jaladang uasan na manginupsa takas matong diaka parsualon na pinikiran ni parupuani taringot tu rumah tanggana doho taringot haporsiaon na imainganan parsobaon ni opunasida di dolo gerijim di pabotoho tu Jesus jala dileho Jesus do alus laho paniakon auganai masailah situtudo rohani parupuas Samariai mulo tabering diudut ni turpukon pola do sahat tu kota di pabotoho parupuas Samariai las ni rohana di alus ni Jesusi huria ni tuhata molo didok Jesus aik hanguluan namar lapata sian ibana do hanguluatta di pardagingon nang di partodion ibana do silehon ngolu-ngolu di hita sian ibana do tajalo pasu-pasu di pardagingon nang hamalumos siap parsahiton sian ibana do tajalo gogo naik baru
semangat nai baru doho pakirimon na mangolu ganup tiki, ganupari, gabe margogo hita, madalani ari-arita, nang pe adopsi taonon na tadopi. Molo naing di hita ay kanguluan, ikon rodo hita tuai kanguluani, asa di hita hanguluani, majalo ay kanguluan na marlapatan, na totong marsaur doho Jesus marhite panugunoguon ni todi parbadia, huhu na tumangihon hata ni debata, ay marhite na majalo hata ni debata, mangulahon ni di bagasan ngulutas si ganupari, di sido hataridaan na ulo hita mangulu sian ay hanguluan na binuan ni Tuhan Yesus. Ay hanguluan do na mga leon hagugo o dohot hatauon marhite todi parbadia, diaka na majakko Jesus dingoluna marhite hamubaon ni roha. Akadongan sapor siaon debatado mga lehon ay na mangului, jala apar takas may Jesusi gabe si pangano do sinumon na so olo suda di hita, ay molo marulaon na badia hita, takas do di dok padita, dagiku doon, mudar hudoon, na di pasahat tuha matian humoko pamu, bahid parningotan diaw, takas do hape, tapangan jalatainum Jesusi, dung tapangan Jesusi jalatainum, hanguluas saling liling na do dapot hita, enung atakas gabe mual do Jesus di bagasan na porsiai, na mabaor saat rodi hanguluas si saling liling na, atong unang mahola di ulaon na badiai pangatusyoni, dung sidung marulaon na badia, tayong matotong naung mangato daging doho minum mudar ni Jesusi do hita, jala tapeo masongon na tarsurat di Filipi 1:20 sadai, na madok ay Kristus do hanguluad diaw, jala laba nang hamatian. Amen martangiang mahita. Debata Jahuba na marhabangsa di Banua Gijang. Nungatong taka sutangyo kami hatam di bagasa tikyon. Hodo adi Tuhan na mga lehon ay kanguluani di hami. Ima marhite-hite asini roham di sarihok ko hami. Nasotupa mauas behami sa liling nililing na. Ay nunga di lehok ko Tuhan, anakmu na sasadai, ima Jesus Kristus Tuhan nami, lau makoko pami akajolma perdosaon. Tuhan di bata, totong mahua porsiai hami, anakmu na sasadai, asa totok kami mangolu di bagasan ibana. Say pargugoi, parrohay hami di bagasan todim, mangulahon na hobar tuhatam. Say sama Tuhan akadu sa pangalasun nami, holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhuna. Shalom.